Ech hunn d'Chance fir den Digitaliséierungsministère ze schaffen, deen et zanter 2018 gëtt. An opbauend op mengen Erfarungen, déi ech virdrun a menger Aarbecht mat geographeschen Donnéeë gemaach hunn, kann ech mech elo op all Zort Donnéeën an digital Servicer konzentréieren, déi mir benotze fir Léisungen ze proposéieren. An esou kënne mer ënnert anerem déi administrativ Kontakter an och un de Service un de Bierger besser gestalten. Mir schaffen op neien Technologien, déi ganz verschidde kënne sinn, Artificial Intelligence, Blockchain, Internet of Things an nach ganz vill aner Saachen. Et ass extrem ënnerscheedlech an dofir och immens spannend op deem Ministère ze schaffen. Ech schaffe beim Centre des technologies de l'information de l'État zanter bësse méi wéi 4 Joer an der Divisioun, déi sech ëm déi informatesch Infrastruktur këmmert. Dat ass d'Wirbelsail vum ganzen Informatik beim Staat. Mir hunn zum Beispill wärend dem Lockdown matgehollef, datt den Teletravail méiglech wor a sou konnten d'Administratioune weider funktionéieren an d'Agente konnten hir Aarbecht vun doheem man. Je travaille sur l'apparence de nos sites web, afin qu'ils soient simples d'utilisation et notamment pour les personnes atteintes d'un handicap. Dans l'administration, j'ai trouvé un job qui correspond à mes compétences et qui me tient à cœur parce que je peux améliorer le quotidien des gens. Mäin Team këmmert sech ëm déi verschidden informatesch Plattforme vum Staat. Dat ass zum Beispill déi Plattform, mat där d'Kontabilitéit vun den Administratioune gemeet a geréiert gëtt, oder eng aner Plattform, wou d'Websäite vum Staat publizéiert ginn. Mir hunn och eng Roll als Inkubator, wou mer déi nei Technologien ausprobéieren, wéi zum Beispill d'Blockchain oder den Asaz vun der Business Intelligence. D'Business Intelligence erlaabt eis, administrativ Ofleef z'analyséieren an dono besser ze maachen. Je m'occupe principalement du développement d'applications mobiles pour les citoyens. Mais le CTIE m'a vraiment permis de voir davantage de projets et de travailler avec d'autres outils, ce qui n'était pas le cas lors de mes expériences passées. D'Informatik ass an enger konstanter Evolutioun. Dofir ass et néideg, datt de CTIE an de Ministère vun der Digitaliséierung d'Administratiounen op hirem Wee vun der informatescher Moderniséierung begleeden. Mir sinn do zu Lëtzebuerg op engem gudde Wee. Wéi Dir gesäit, ass et e ganz ofwiesslungsräichen Job, wou et méiglech ass, mat neien Technologien ze spillen, respektiv auszeprobéieren a se am Déngscht vun deene verschiddenen Administratiounen am Bierger anzesetzen. Hei ass et natierlech wichteg, datt den Dateschutz un ieweschter Stell steet. Et brauch ee schonn eng Leidenschaft fir Technik, fir bei eis schaffen ze kommen. Op der aner Säit ass och logescht Denke wichteg, fir d'Systemer besser ze verstoen an och an den Asaz ze bréngen. Et muss ee keng Angscht hunn, sech bei eis ze melde fir schaffen ze kommen. Et muss en e groussen Interessi un Informatik hunn a genau sou wichteg ass d'Engagement. Et fënnt ee ganz vill verschidde Profiller an eiser Ekipp, déi ganz begeeschtert vun der Aarbecht sënn. Den Unisdiplom ass och keng Barrière, et soll een awer praktesch Erfarung hunn a motivéiert sënn, sech weiderzebilden. Étant francophone, je n'ai eu aucun problème avec la langue et j'ai été très bien accueilli au sein de l'équipe pour laquelle l'échange et le partage de connaissances sont essentiels. Tout le monde travaille dans le même sens. D'Missiounen op deenen ech schaffen si ganz ënnerscheedlech. Nieft de Kontakter mat staatleche Partner schaffen ech och heiansdo mat de Fuerscher, mat der Uni oder och mat externe Partner. Mir sinn och bei ganz villen europäeschen Aarbechtsgruppen derbäi an ech sinn houfreg mäi Land a seng technologesch Entwécklungen bei de Memberstaaten ze representéieren.